ardal Dolgellau nath ddod yma a codi'r y tŷ yma uh, o'r uh, plas uh, Nannau um, ag uh, Peniars. Uh, felly uh, dyna pam bod y tŷ yma chydig bach yn wahanol i weddill uh, ardal Dinas Mawddwy. Ac oedd o'n defnyddio fan hyn, ma, fatha rhyw tŷ haf iddo fo fynd i sgoi pobl Dolgellau, dwi'n meddwl. Mae enw yr perchennog wedi, wedi naddu neu wedi osod ar y, ar y talcen ac fo a'i wraig ydy enw'r uh, sydd arno fo. Lly. Dyma rai o'r blodau da chi wedi blannu fan hyn wan. Mae yna llygad y dydd, blodyn y gog, pen galed, gwalchlys llyfn, effros, melynydd, gwreiddirog, er gofyn nhw'n enw exotic dyn nhw, llwyn hidydd, craith unos, blodyn menyn, cribell felen, suran y cŵn, tafod yr eden lleia, dant y llew, meillionen hopus, meillionen goch, meillionen wen, llygadoli, tagwig, bysen, y sgorpionllys y meysydd. Dant y Llew, Blodyn Pipi, Dandelion, Taraxacum. Mae dant y llew mewn gardd yn chwyn. Mae 200 math o dant y llew. Mae dant y llew yn cynnwys potasiwm, calsiwm, clorin, fitamin C a fitamin B1. Briallu Primrose. Mae yna lot o gwahanol fathau o briallu. Y briallu ydy'r blodyn cyntaf yn dod allan yn y flwyddyn. Lili Wen Fach, Snowdrop. Yr enw Lladin am y lilyn wen fach ydy Galanthus. Mae'r lili wen fach yn symbol o'r gwanwyn. Mae bob lili wen fach yn wenwynig os ydych chi'n bwyta fo. Mae lili wen fach o gwmpas mis Ionawr a mis Chwefror. Blodyn menyn, buttercup. Yr enw Lladin ar y blodyn menyn yw Ranunculaceae, sy'n golygu brogar bach. Mae yna 2,000 o wahanol fathau o blodyn menyn. Mae bob rhan o blodyn menyn yn wenwynig i bobl a i anifeiliaid. Llygad y Dydd, Daisy, Bellis perennis. Roedd llygad y dydd yn gael ei defnyddio i gwella pobl 'di gael eu losgi. Bye!